Ҫак кӑткӑс тапхӑрта республикӑри предприятисемпе организацисем, усламҫӑсемпе депутатсем, ахаль ҫынсем айккинче юласшӑн мар. Вӗсем ватӑсемпе сусӑрсене, тупӑш сахал илекен ҫемьесене пулӑшма хатӗр. Акӑ Мӑнкун умӗн хӑш-пӗр пӗрлешӳсем аслӑ ӑрурисене апат-ҫимӗҫпе тӳлевсӗр тивӗҫтерчӗҫ. 81 ҫулти Михаил Лавина уяв умӗн волонтерсем парне турӗҫ. Ҫакӑ килтен тухса ҫӳремен асаттешӗн пысӑк пулӑшу. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи умӗн ҫуралнӑ Михаил Абрамович хура-шурне нумай курнӑ, ачалӑхӗ те ҫӑмӑл пулман. Ҫулӗсене кура мар вӑл паян та хастар, кучченеҫпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Волонтерсене ырӑ ӗҫ тунӑшӑн тав турӗ. Хутаҫра кулленхи апат, сӗт, хӑйма, ҫу, тӑпӑрчӑ, ҫӑмарта, печени, хӑярпа помидор. Ҫак пулӑшӑва йӗркелеме республикӑри депутатсемпе усламҫӑсем хастар хутшӑннӑ. Хула депутачӗсем айккине тӑрса юлмасть. Ку коронавирус пирӗн патне те лекрӗ, пирӗн республика та лекрӗ. Нумай чир илсе килчӗҫ Мускавсем, наверное, Мускавра ӗҫлекенсем шутлатпӑр. Вот халь пирӗн патӗнче пит та пуҫламан-ха тепӗр. Ну, пирӗн халӑхсе кам мӗн ӗнтӗ хӑйсем тухса илеймест, ҫавсем апат-ҫимӗҫсем кайса памалла тесе шутлатпӑр эпир. И медикаментсем тоже кайса пама тӑрӑшатпӑр ытакансем. Ҫынсем, кӑшӗсем тухма ярамасть килтен, килте лармалли ҫынсем. Вӗсем, конечно, питӗ кирлӗ вӑл медикаменчӗ те, апат-ҫимӗҫӗ те, йӑлт кирлӗ вӗсем. Хӑйсем кам ытать медикаментсем, хӑйсен укҫипе те кайса илсе пама тӑрӑшатпӑр. Уяв умӗн хулара пурӑнакансене ҫавӑн пекех пин кулич валеҫсе пачӗҫ, вӗсене пурне те кӗлӗ туса тасатнӑ. Юр-варпа Етӗрнери сӗт завочӗ, ҫӑмартапа Муркашри кайӑк-кӗшӗк фабрики тивӗҫтернӗ. Пахча ҫимӗҫе вара Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗнче ҫитӗнтернӗ. Республикӑри районсенче те аслӑ ӑрурисене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи волонтерсем килтен тухса ҫӳрейменнисене пулӑшаҫҫӗ. Хастарсемпе пӗрле фельдшерсем те ҫула тухаҫҫӗ. Тухтӑрсем ватӑсемпе сусӑрсен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, юн пусӑмне, температурине виҫеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех волонтерсем аслӑ ӑрурисене хӑйсем ҫӗлекен маскӑсемпе те тивӗҫтереҫҫӗ. Сӑмах май, ырӑ ӗҫ тӑвакансем те йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Маскӑсем, перчеткесем тӑхӑнаҫҫӗ, дезинфекци хатӗрӗсене пӗрле илсе ҫӳреҫҫӗ. Канаш районӗн 24 ял тӑрӑхӗсенче волонтер юхӑмӗ аван ӗҫлесе пырать. Паянхи куна вирус аталанса пынине кура пӗччен пурӑнакан ҫынсене, инвалидсене волонтерсем апат-ҫимӗҫ, тӗрлӗ эмелсем килех илсе килсе параҫҫӗ. Ҫак куна пирӗн районта 47 ҫынна пулӑшу панӑ. Ҫак ӗҫ кашни ял тӑрӑхӗнче анлӑ сарӑлнӑ. Пулӑшу кирлӗ ҫынсене волонтерсем хӑйсемех тупса палӑртаҫҫӗ, вӗсене ку ӗҫре ФАПсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе хастарсем малашне те тӑвӗҫ. Сӑмах май, коронавирус алхаснӑ вӑхӑтра ыттисене пулӑшас текенсен шучӗ ӳссех пырать. Енчен те малтан волонтерсен йышӗнче ытларах вӗренекенсем пулнӑ пулсан, халӗ 24 ҫултан пуҫласа 40 ҫула ҫитичченхисем. Волонтер ӗнтӗ ҫак коронавирус вӑхӑчӗнче тапхӑрӗнче ӗнтӗ ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Халь ӗнтӗ эпир паянхи кун ветерансене пулӑшу ӗнтӗ паратпӑр. Ветеран войны репрессированныйсене ӗнтӗ, ватӑсене ӗнтӗ пулӑшу кирлех ӗнтӗ. Пурин те пенси укҫи ӗнтӗ пысӑках мар, ҫавӑнпа пулӑшу чармасть тесе шутлап. Ватӑсем лайӑхах кӗтсе илеҫҫӗ, кӑмӑллӑнах. Волонтер ӗҫне чӑнах та нумай ҫын хутшӑннӑ ӗнтӗ. Хула тӑршшӗпе те, районсенче те ӗнтӗ ҫак ӗҫ вӑйланса та вӑйланса пырать. Волонтер пулас текенсен Мы вместе экипин те 20 пӑнчӑ РФ сайтра регистрациленмелле. Малтан хастарсем онлайн вӗренеҫҫӗ, унтан тин ӗҫе пуҫӑнма пултараҫҫӗ. Енчен те сире е тӑвансене волонтерсен пулӑшӑвӗ кирлӗ пулсан 26 11 11 номерпе шӑнкӑравламалла. Республикӑри ырӑ ӗҫ тӑвакансен центрӗнче заявкӑсене ир пуҫласа каҫчен канмалли кунсемсӗр йышӑнаҫҫӗ. Волонтерсем кашни шӑнкӑравпа ҫула тухаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вероника Павлова, Михаил Солин.